Omu kushohoza ebirugiro omu bigyezo bya mock ahabw'amashomero ga siniya omu kyanga kya Ankole, bakuru b'amashomero bashabwa okwehara omuze gw'okukopera abeegi. Kwonka ekintu eky'amaani munonga n'okugira ngu abaana abakuza kutunga ebirugiro omu mock egi bareebe oku babaire nibakyeberwa. Buri ishomero niriza kutunga engyenderwaho ei tukozeise omu kukyebera kandi bareebe ebibuuzo oku biine akakwate. Ebigyezo ebi nibitebeekanisibwa buri mwaka n'ekigyendererwa ky'okuhwera abeegi okwetegurira ebigyezo bya UNEB. Hati ababaire nibeeta SETAs ninga examiners omu UNEB kwonka orurimi oruhindukire abakuruga omu ihanga ryona tukaba outsourcinga ninga shi tukabaronda omu ihanga ryona kugira ngu quality ninga shi omutindo gw'eby'ebizamu byaitu gube ogw'omurembe. We have always advocated for triple T. Triple T nemanyisa ngu teach, test and teach. Oshomese, ku oraheze kushomesa then obuuze abaana ebi oshomiise oreebe baaba babikwatsire, ku bakuba batabikwatsire obaasa kugarukamu. Okurugiirira aha birugire omu bigyezo ebi, abeegi omu mashomero nibeyongyera kukora kurungi n'obu kiraabe kiri ngu hakiriho ebirikwetenga kutereezibwa na munonga omu nkora eya New Lower Secondary Curriculum. Obwa hati tusutamiise abaana ba O-Level, siniya ya kana, 1666. Abaana aba siniya ya mukaaga 7471. Boona hamwe n'abaana 200, no, 2000 n'ekicweka, 2,057. Nitugyenda omu maisho na n'ebikugyenda nambwenu buri ishomero ryona rikakoresa tukaricreatingira platform ahi bakubaasa kutungira results. Hati obu twaheza kureleasinga results, nihaba hatariho kwija kuza kukirizana ninga kutamu transport ngu nooza kuronda results, ahabw'okuba buri omwe nayigurira omu ishomero rye areeba abaana oku baperformingire, ashohoza results, azeprintingira na n'abaana batandikiraho. Abeegi barikuhika 1766 ba siniya ya kana nibo bashutamiire ebigyezo ebi, kandi aba siniya ya mukaaga ni 7471 okuruga omu mashomero ga disiturikiti 13 z'ekyanga kya Ankole hamwe na gamwe kuruga omu disiturikiti nka Mityana, Kigezi hamwe na Wakiso. Ahabwa TV West, ndi El Akiza.